Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Society Teaching ngu ai ga baw npu hta na, Care for God's Creation, Karai Kasang hpan da ai lam hpe makawp maga nanu lahku ai lam ngu ai ga baw npu hta na, nawku hpung a sharin shaga ai lam hte wa sara byin ni a sharin shaga ai lam laika nkau mi hpe garan kachyan mat wa na nngai. Anhte shinggyim masha ni gaw akyu hkam sha ai sha n-ga, kaga hpan tawn da ai ni hpe mung makawp maga ai ni rai nga ga ai. Anhte a hkumhkrang a majaw Karai Kasang gaw anhte a grup yin mungkan hte grai ni htep hkra kanawn mazum nga ai majaw, nam mali ni ga nhpu byin mat ai hpe hkumhkrang machyi makaw ai zawn hkam sha lu ai. Amyu langai htum mat ai gaw, anhte a ra ai lam hpe hkra machyi hkra machyi shangun ai zawn hkam sha lu ai. Anhte a prat hte htawm hpang na prat ban a matu mung makawp maga ra nga ga ai. Wa sara byin Francis a Evangelii Gaudium ngu ai laika masat 215 hta ka da nga ai. Grup yin gaw masha shagu hpe Karai Kasang jaw ya ai kumhpa rai nna, dai hpe anhte jai lang ai hta, matsan mayan ni hte htawm hpang na prat ban hte shinggyim masha yawng a matu lit nga ai. Anhte a grup yin hpe lit la ai lam ni gaw, shinggyim masha hpe lit la ai hte matut mahkai nga ai. Lit langai hpe hkan sa nna, kaga lit langai mi hpe dip sha ai gaw shut ai lam rai nga ai. Wa sara byin Benedict 16 a Caritas in Veritate ngu ai laika masat 48 hte 51 hta ka da nga ai. Shinggyim tara hpe akyu hkam sha ai lam a npawt nhpang hku nna sha mu mada ai shaloi, ndai lam gaw shinggyim uhpung hpawng a matu grai sawng ai, n kaja ai akyu ni hpe byin shangun nga ai. N-gun atsam rawng ai ni a prat ngu ai gaw, shinggyim masha law malawng hpe n rap ra ai lam, n tara ai lam hte zingri zingrat ai lam ni hpe shabyin ya nga ai. Hpa majaw nga yang, sut masa lam ni gaw shawng nnan du ai wa a lata hta htum mat ai. Yesu ra sharawng ai gaw, myit hkrum lam, tara rap ra lam, hpunau tsaw myit hte simsa lam a myit masa ni rai nga ai. Wa sara byin Francis a Laudato Si ngu ai laika masat 82 hta ka da nga ai. Hpan da ai Madu kaw nna shinggyim masha ni hpe jaw da ai up hkang ai ahkaw ahkang gaw, chyalai n-gun atsam hte hkang na matu n re. Shing n rai, tinang ra sharawng ai hku jai lang ai hte shut ai hku jai lang na matu mung n rai nga ai. Hpan Madu shi nan shawng nnan kaw nna tawn da ai shadawn sharam ai kumla hku nna, hpun asi hpe asan sha n sha na ngu ai pat hkum ai lam hpe tsun shaleng dan nga ai. Mungkan a shingra tara hte seng nna tsun ga nga yang, anhte gaw shingra tara a pu e nga ai sha n-ga, akyang lailen hte seng ai tara ni hpe mung hkan sa ra ga ai. Dai hpe ari n jaw ai sha tawt lai lu na n rai. Wa sara byin Pawlu lahkawng a Sollicitudo Rei Socialis ngu ai laika masat 34 hta ka da nga ai. Tengman ai ecological grup yin hte seng ai ladat gaw, galoi mung shinggyim uhpung hpawng ladat ai wa ai. Dai gaw grup yin hte seng nna bawng ban ai lam ni hta tara rap ra ai lam a ga san ni hpe hpaw shalawm ra ai. Dai hku nna mungkan ga a hkrap ngu hkrap ngoi ai hte matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe na lu na matu rai nga ai. Yawng mayawng gaw matut mahkai nga ai. Dai majaw grup yin hpe myit tsang ai lam gaw, anhte a shinggyim masha ni hpe tengman ai tsawra myit hte shinggyim uhpung uhpawng a manghkang ni hpe hparan na matu, n-gun atsam, myit marai, myit masin tup hte rau hpawng de ra ai. Wa sara byin Francis a Laudato Si ngu ai laika masat 49 hte 91 hta ka da nga ai.